azisankha kuti ndifuna ndizachite chani sogolo akuli amaitanidwe ngati unsembe, usisteri and the like, marriage, koma ena makhala kuti at least they should own something on their own. And that's why we invite activator kuti athandize kumasankha ntchito zosiyana-siyana. Mmodzi mwa achinyamata ku msonkhanowu, Leah Chirwa, wati zomwe awaunikira a bungwe la activator ziwathandiza kuti asankhe ntchito zowapindulira pa miyoyo yawo. Kubwera kwa activator zatithandiza kwambiri foti pano pati tili ndi upangiri oti ino tikhoza kuzimira patokhapo pogwira ntchito mwa apo ndi apo kuthamanga monga achinyamata kupanga ma business ting'ono. Pa msonkhanowu omwe ndi wa masiku 4, achinyamata oposa 1,000 akuwaphunzitsa za kuthana ndi nkhawa, mwayi omwe achinyamata angapeze ntchito zamanja ndi malonda komanso za utumiki. Malo za msangulutso mu mzinda wa Blantyre a Club 247 atsanzikana ndi chaka cha 2024 mwapadera pamene akonza phwando la mayimbidwe la ulere pa 31 December 2024. Mwambowu uzasogoleredwa ndi oyimba odziwika bwino Onesimus. Polankhula ndi MBC, mwini wake wa malowa a McDonald Soko ati achita izi pofuna kubwenzera kwa makasitomala awo. Nyengo iyi taife ngati Club 247 taikonzekera bwino monga mwa masiku onse. Malowa machikhalire ndi malo kuti timakhala tikupanga zinthu zosiyana-siyana, timakhala ndi entertainment activities zosiyana-siyana. Ndeno ngati Club 247 pompano pa dzana li Saturday pa 21 tinandi show which was powered by Pindu Promotion. Tinandi show yaikulu kwambiri, good turnout, anthu a Blantyre ananjoya kwambiri. Koma suti tasira pompo pa 31 ife a Club 247 ndi Castel Malawi tapangaso show yaikulu kwambiri. We had Onesimus as headliner. Koma show iyi sitinafune kuti anthu azalipire, tapanga plan yokuti show iyi izakhale yaulere, anthu abwere azasangalale chaka chino azachilowe, chaka chamawa azachilowera Club 247. Munkhani za masewero, mkulu wa New Dawn Boxing Promotion Mike Chimaliza ati zonse zokonzekera kukhala ndi nkhonya ku Chinsanga Complex Center lero mu mzinda wa Mzuzu zili m'malo mwake. Achimaliza anena izi pamwambo woyeza akatswiri a nkhonya mdziko muno umene unachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Mtolankhani wathu Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Masewero a nkhonya ndi masewero omwe sakudziwika kwambiri ku chigawo cha kumpoto kamba kakusowa thandizo la masewerowa ku zaka zisanu zomwe zapitazi. Eni acha New Dawn Boxing Promotion anati akonza nkhonya yomwe ikayambe nthawi ya 3 o'clock masana ku Chinsanga Complex Center mu mzinda wa Mzuzu. Mike Chimaliza, mkulu wa kampani ya New Dawn Boxing Promotion, ananena kuti zonse zokonzekera nkhonyayi zili mchimake. Iwo anawatsimikizira anthu aku chigawo cha kumpoto kuyembekezera nkhonya pamwamba kwambiri potengera omwe azagogodane pa tsikuli. Kuzikira milunga timaonera kuti anthu tipanga way in lero. Nkhonya ndi mawa maboxers onse afika, ife tafika uchoko komwe ku Blantyre pafika anthu ambiri, anthu amene uchoko Blantyre mwina ndi anthu 20 okuza za nkhonya imeneyi. So abaso bebe zokuona kuti anthu abwere mawa azaone nkhonya ija ngati amakayikira zatheka ikuchitika mawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe loyendesa nkhonya mdziko muno a Gift Pasanja anati kukhala ndi nkhonya mu mzindawu zikutanthauza zambiri pa nkhani ya chiyambi chatsopano chabwino chomwe chayambika ndi New Dawn Boxing Promotions. Tathokoze kwambiri chifukwa chobweretsa chimenechi ndi chiyambi lero ndi chiyambi tsopano. Tikuyora akaona mene atapangire pano pamu abweranso. Tikundziwa promoter wathu, tikundziwa mene apangira zinthu zake ndi wadongosolo kwambiri komanso amayesero cholinga chake kumapeto kwa zonse.
maboxers aja ndamene amapindula. Osewera nkhonya aamuna omwe akachotsane chimbenene ndi limbanirano Brighton Mcheni, Laston Kaira ndi Alec John, ndipo kumbali ya osewera nkhonya atsikana ndi Natasha Maya komanso Mphatso Metauzu, kungotchulapo ochepa. Pamwambo oyeza matupi anthuwa, chinkulirano chinakula pakati pa limbanirano ndi Brighton Mcheni kuonetsa kuti ndi okonzeka ndi nkhonyayi. Rudovico Nyirenda, MBC Muzuzu. Munkhani zakunja, anthu oposa 85 afa mdziko la South Korea ndege imene anakwera italephera kutulutsa mateyala potera ndi kukaomba khoma pa bwalo la ndege la Muan International Airport. Malingana ndi nyumba zosindikiza nkhani zakunja za Reuters komanso Associated Press, ndegeyo imachokera mdziko la Thailand ndipo inanyamula anthu okwana 181. Anthu awiri ogwira ntchito mu ndegeyo anaoneka kuwapulumutsa kudzera kumbuyo kwa ndegeyo imene akuti imayaka. Akuluakulu ozimitsa moto anakwanitsa kuzimitsa ndi kupulumutsa anthu. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Chiwerengero cha anthu a mdziko la Mozambiki amene athawira mdziko muno chikukwera chifukwa chakusamvana ndi ziwawa zimene zabuka mdzikolo pakati pa anthu ochita ndale. Ndalama zimene bungwe logulitsa madzi la Southern Regional Water Board latolera zakwera kuchoka pa 8.3 billion kwacha mu chaka cha 2020 kufika pa 17.1 billion kwacha mu 2024. Ndipo anthu oposa 85 afa mdziko la South Korea ndege imene anakwera italephera kutulutsa mateyala potera ndi kukaomba khoma pa bwalo la ndege la Muan International Airport. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, tikufunirani chuti cha Christmas komanso chaka chatsopano chopambana.